Olá, belun sira, di'ak ka lae? Olá, belun sira, di'ak ka lae? Iha ne'e, ha'u ho Jennifer. Olá, belun sira, di'ak ka lae? Olá, belun sira, di'ak ka lae? Pronto, posso falar agora? Olá, belun sira, di'ak ka lae? Benvindu mai ami-nia kanál. Ohin loron ha'u atu halo sobremeza simples, simples oan ida, hodi nune'e bele hadau malu ho labarik sira. Sobremeza ne'e naran mousse de limão. Nia ingredientes fasil loos i la karun. Agora mai ita haree nia ingredientes ne'e saida. Haree. Bahan-bahan ne'ebé ita presiza maka susubeen Enak ne'e lata ida, depois natas ne'e pakote rua no limão ou derok. Oke, belun sira, primeiru ha'u sei hasai uluk derok ne'e nia been, ne'e ha'u ko'a fahe ba rua. Ha'u presiza kopu metade de'it. Oke, belun sira, ha'u-nia derok been mak ne'e ona, metade, kopu metade de'it. Agora ha'u husik hela nia, ita bá halo prosesu seluk. Oke, belun sira, primeiru ha'u sei fakar uluk ha'u-nia leite kondensadu ou susubeen Enak ne'e ba iha ida-ne'e. Ba ita-nia mixer. Depois tau natas ne'e ba. Ha'u uza natas rua, tanba ha'u la gosta susubeen Enak ne'e midar demais. Jadi tenke tau natas rua para hodi nia labele midar liu. Agora ha'u sei mix ida-ne'e ho velosidade ne'ebé másimu durante 3 minutos ida ne'e. Oke, bem. Ora bem, belun sira, ne'e liu ona 3 minutos, imi haree took natas ho susubeen ne'e kental loos, nia kremozu loos. Agora ha'u sei kontinua baku. Agora ha'u kontinua baku nafatin ho velosidade ne'ebé mak neineik uitoan. I ha'u fakar mós ho limaun ne'e ba, derok been ne'e uitoan-uitoan ba. Ne'e tau neineik-neineik. Fakar to'o derok been ne'e hotu. Oke. Been derok been tau hotu ona, agora ha'u halo maka'as fali. Belun sira, imi haree nia kental loos. Agora hanesan ne'e ha'u baku minutu ida de'it, ha'u para. Belun sira, ha'u-nia mousse de limão mak ne'e, nia prontu ona, kental loos. Ha'u halo kala 10 minutos de'it, agora ha'u sei fakar mai iha ha'u-nia bikan ida-ne'e ne'e, ha'u-nia mangkok ida-ne'e. Nia hanesan ne'e de'it, belun sira. Lalais loos, 10 minutos ida hanesan ne'e, sobremeza prontu tiha ona. Agora fakar mai iha ne'e i depois hatama ba iha jeleira. 40 minutos ida hanesan ne'e. Bainhira imi haree ba nia be malirin ona sufisiente, malirin sufisiente ne'e bele han daudaun, belun sira. Ami iha ne'e mós kalan tuku 8 ona, agora ha'u sei tau meza ba ha'u-nia oan sira han. Bainhira ami han hotu, sobremeza ne'e mós ami bele aproveita. Oke, hanesan ne'e de'it, agora imi hakarak bele enfeita konforme imi-nia gostu. Bele tau derok nia kulit, oh, Derek, enfeita ho Derek nia kulit ka. Rahun ne'e. Ou enfeita kualkér coisa ne'ebé imi hakarak. Di'ak. Oke, belun sira, agora ha'u sei koi Derek ne'e nia kulit mai iha ne'e. Raspa de limão, para hodi enfeita. Ne'e para imi hatene katak ita halo mousse de limão ho Derek. Oke, agora ha'u sei tau be Derek nia hanesan ne'e para enfeita. Mãe, por que não temos a chave? Ah, pô, não temos a Agora ha'u lori ba jeleira laran. Depois mak ha'u atu joga ba ami han, ok? A few moments later. Oke, belun sira, liu ona 40 minutos. Ha'u-nia mousse de limão mak ne'e, nia prontu ona. Hein ba ita hatama ba ita-nia ibun de'it. Hein ba ita koko hamutuk. Agora ha'u sei lori ba meza hodi nune'e ha'u sei fahe ba labarik sira. I ha'u sei hatudu ba William. I haree, i ita sei haree ninia reasaun, nia gosta ka lae. Então, que tal? Muito bom. Gostas? Sim. Kanteen han la para. Se eu fosse um daqueles. So, imi haree William gosta, portantu, pasti ha'u sei gosta. Gostu loos. É muito bom, a sério. Derek nia sabór ne'e mak halo saida, leite kondensadu ou susubeen enak ne'e, nia be midar lakon tiha. Depois ó sente hanesan natas ne'e nia sabór ho derok ne'e, kahur malu hamutuk, gostu loos belun sira. Ida-ne'e maka sobremeza fasil ne'ebé maka ha'u sempre halo ba labarik sira. Sira gosta, sira adora. I ha'u fiar katak imi ne'ebé mak gosta halo surpreza ba imi-nia oan sira ou imi-nia família, imi mós bele konsege halo ida-ne'e. Mak ne'e de'it ona, obrigada ba imi ne'ebé mak akompaña vídeo to'o oras ida-ne'e. Keta haluha husik hela imi-nia like, share tutan vídeo ne'e ba ema sira ne'ebé maka imi hakarak sira atu aprende. I adeus, até próximo vídeo.